mphindi zochepa kwambiri chifukwa cha uthenga wabwino umene taumva kwa nthawi, ndipo ndikhulupirira kuti chimene tamva sichifunika kuchigwedeza chifukwa chili phindu ndi maziko achiyambi chatsopano, kuyenda kwatsopano. Chenjezo langa madzulo ano ndilakuti inu ndine tiyeni titulukemo muchinsewu cha mtambasalale, ulendo ku Gehena tichokemo. Mchingerezi highway to hell, titulukemo. Amayi ndi abambo, ndikudziwa kuti pamene Yesu wasala pang'ono kubwera, naye Satana mdierekezi wasesa chinsewu chake chachikulu chimene chikuonekera m'mapulani a mdierekezi, chotchedwa highway to hell. Tamverani, munsewu umenewu wotakata umene kumapeto a nthawi ya pansi pano Satana mdierekezi akupitiriza kuusesa kuti ambiri ayende mmenemo. Ndipo ndikayang'ana ndi chidwi, inunso mukayang'ana ndi chidwi, mupeza kuti insewu wopita ku Gehena ndi wodzaza kwambiri. Vanthu akuchita kulimbirana, ndikhalepo ndine, koma uli ulendo wa ku Gehena ndi wotakata, ndipo wodutsa mmenemo ndi wogontha nkhutu, ngakhale kwa afotokozera sakumva, chifukwa mkati mwa njira imeneyi yopita ku Gehena muli nyimbo zimene zikumveka, zimene zakondesa nkhutu. Mkati mwa njira imeneyi yopita ku Gehena muli mawu amene akulankhulidwa wogondesa nkhutu. Mkati mwa njira imeneyi yopita ku Gehena muli zokoma zimene zafika pokomesesa, zosalola kuzisiya. Ni njira imene yatenga anthu ambiri ulendo wokakhutula ku nyanja zamoto. Amayi ndi abambo, tamverani, ndi pulani ya Satana kufewetsa mapulani ache a nthawi ya kumapeto, kuti wofuna kupeza zinthu mwamya ngati kunsiku aironi azipeze mosavuta. Ndipo alesi ndi kupemphera, alesi ndi kukhulupirira Mulungu, akuthamangira njira zimenezo. Ndipo ndikuchiona chindipiti chochuluka chikunyamuka ulendo, koma ulendo tikunyamukawo ndi wokakocheza ku Gehena. Uthenga uwu wokondedwa umene ukumveka madzulo ano ndi wokubwezani kuchita iko kumene mukupitako. Uthenga wabwino umene tikulengeza pano ndi wakuti ngati nkutheka, ifenso atumiki tayima mbali mwa njira imeneyi kumakuwa inu amene mukupita ku Gehena, kuti patukani chemwali ulendo waipa, patukani anyamata ulendo waipa. Ulendo umene ukumveka bwino ndi wokakocheza ku Gehena. Mmene wakomera Fanta akuti nyamulira ku Gehena, mmene wakomera Coca-Cola musamveserere, ndi highway to hell. Samalana nyamata ndasungwana. Tamverani, uthenga wabwino umene ukulalikidwa ndi wotipatutsa ife tireke kuyenda njira tikuyendazo, chifukwa njira tatengayo ndi ulendo wopita ku Gehena. Amayi ndi abambo, inu amene mungakane kunena kuti ine sindikuyenda njira imeneyo, ndabwera ndi zinthu zitatu zokha pakanthawi kochepa ndayima pano kokuonetsani ndi chizindikiro kwa inu kuti ngati muli pa njira imeneyo mukumva zimenezo. Tamverani, Satana mdierekezi wayika zinthu zitatu zokhazikika zimene ngati inuyo mukuzikonda mudziwiretu kuti munthune ndili pa highway
to hell. Number 1, nyimbo. Kodi mukundimva? Number 1, nyimbo. Zatuluka sipangizo zochokera kwa ndierekezi zowasangalatsa wanthu amene ali pa highway ya ku Gahena. Ndiye nyimbo. Ngati ukamayenda pa msewu pamene tikuyembekezera kubwera kwa Ambuye Yesu, uli kukachisi kwako numazipusisa kuti ukupita kumwamba, koma umakonda kumvesera nyimbo zimene Satana waziyika mu msewu wopita ku Gahena. Nyimbo number 1 ndi zachamba cha hip hop. Ngati ukuyenda msewu umapezeka kutchalichi cha uje, kukachisi wa uje, uli pansi pa apostolo chakuti, koma ukakhalakhala umamvera hip hop ndipo umadalitsika. Muli pa highway to hell. Chokaniko. Nyimbo ya hip hop, nyamata undimve, ikukutengera ku Gahena. Zimenezo ni nyimbo zimene Satana waziyika pa highway to heaven. Nunena pano, nyamata akumva kukoma, ma headset ali nkati, akumvera hupa mane, ukusangalala inde, koma nyimbozo ni chakudya cha highway to hell. Nkhani yosausa. Tamvera nyamata iwe, undimvese ndipo umvesera kwa Yehova. Ngati pali chipangizo chimene Satana wachipereka kumapeto a nthawi, ndiye nyimbo zimene mukumvera. Nunena pano, anyamata adasiya kuvomera maganyu chifukwa nyimbo za hip hop zimalengeza za dola. Mukampeza nyamata amene ali pa highway to hell, ali mbulangete mpaka 9 koloko, akumvesera lilu waini, mane, dola. Iyeyo amangoona madola, akagona. Simungamuyitanire ganyu yosesa pakomo, simungamtengere kumunda chifukwa nyamata ku Amerika, ma MP ya Satana, nduna za kusataniki zoimba hachinali klosi, wamuuza nyamata pa Malawi kuti dola, mane, hakuzimva kulemera, koma alibe nkhale sapato kumuyitanira ganyu sangalole, ali pa highway to hell. Ngabwera ni uthenga wabwino kwa inu anyamata, pakuti mkatikati mwa zoimba zimenezi Satana wayika MP wokhazikika, msungwa nayo akumutcha Beyonce, nayo akuyimba nyimbo za chikondi. Ndiye ukamamvera nyimbozo zimakubweresera chithunzithunzi cha sungwana wakongola kuziko, kotera kuti chigololo ukuchita wekha nyumba chifukwa cha nyimbo zochoka kwa Beyonce, ministala wamkazi wapansi pa nyanja. Nyimbo zimene mukumvera zayikidwa pa msewu ndi highway to hell. Madzulo wano ndikuyitanira kwa Yesu utikite ma headset, chosani ma MP3, chifukwa nyimbozo ngati zimakudalitsa, posachedwa ukasemphana ndi choonadi cha Mulungu, ndipo kumene mukupita nazo nyimbozo anyamata ni ku Gahena. Satana wangoziponya highway to hell. Nizomvesa chisoni kuti nawonso machalichi a Sunday adaivomera hip hop. Tikuyimva ili kuchalichi, mwina nawonso ni machalichi a highway to hell. Hakundinabwisa mupita la Mulunguli
mukapese machali chakugwa opembesa dzuwa akupereka mwayi kwa anyamata ayimbe chamba chomwecho nchalichi. Yesu, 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 wanga Yesu ni highway to hell, ndi ulendo wa kugahena, ndi ulendo wa kugahena, ndi ulendo wa kugahena. Kani osausa posachedwa ulendowu ukufika kumapeto chifukwa Yesu chadakakonza malo wasala pang'ono kubwera. Tulukaniko anthu anga, tikafika kumwamba tembenukani mtima anyamata inu nasungwana, musamvera nyimbo za chikunja nizo zimene zikukupangitsani kuti munkane mnyamata uja banja pakuti sakuoneka bwino, akuoneka chiumphawi. Popeza nyimbo zimene umamvera zimakuuza za nyamata pamwamba, zithunzi zimene ukuonera ndi za nyamata amathalauza osololoka. Kodi mbwere ine ndidzakufunsire ntamangalamba unilola? Pakuti amene ukuafuna ni anyamata opanda malamba, amene adasesera sachiunu kuchifikisa hafu nchafu. Thalauza yagwa. Highway to hell, highway to hell. Makosana tamvera anyamata amene akumvera nyimbo zimenezi za hip hop komanso chamba cha pop. Tamverani adasintha angakhale mametedwe ndi kuwaona anyamatawa ni highway to hell. Kani osausa mausiku amene tidali kuchipembedzo cha Satana, kunali chiwanda china chimene amachitcha kuti duki, simira duki. Chimaoneka chasumba chikamayenda, ngati chikuonekera kwa ife m'masiku amenewo chimaoneka ni sumba pamutu, inde ni chometa mbali. Nkhani osausa highway to hell. Kodi mupita kuti ni ulendo? Pakuti posachedwa bwana ni machitachi adziko. Bweraniko Mulungu akukufunani. Mulungu akusane mukumva ndi kudalisika nazo ni chizindikiro choya kwa iwe. Habusa sadanene, hamalisana sadalalikire, twaiba sadalalikire. Koma chizindikiro choyamba chakuti ndikupita kugahena ndikukonda nyimbo za chikunja. Udziwiretu sakunyengerere pano, ni ulendo wako wapa nyanja ya moto, ni ulendo wapa nyanja ya moto, ni ulendo wapa nyanja. Ndikadakwa nisungwana ukadabwera kwa Yesu, chifukwa udzairira nthawi imeneyi sudzaipesanso, chifukwa sipadzakhalanso nthawi, idzakhala itatha. Pamene udzidzafuna kuphwanya foni kuti usamveranso nyimbo, nthawi yako idzakhala itatha. Zipinda zamoyo zidzakhala zitatsekedwa, mpata udakalipo. Bwerani kwa Yesu inu olemedwa amene mukuyenda pa highway to hell. Number 2, pamene pa Satana waikapo ni wanzimu osausa umachadwa kuti janaba kapena kuti mfumu ya chigololo. Kani osausa ambiri amamembala akumachalichi ali pavola
la chigololo. Hani yavuta hii. Angaoneka wakongola, angaoneka wafasa, koma aliyense madzulo ano amene akudziwa kuti ali pa chibwenzi ndi munthu wina chosakwatirana mukugonana, imeneyo ndi chizindikiro chakuti muli pa highway to hell. Hani osausa. Zifuta posachedwa. Sifuta posachedwa. Chifukwa mukapata pa khomo la kwathu. Pamene Yesu akubwera posachedwa, inu nonse mahule. Pamene ndikuti mahule pa, musayang'ane kubala, koma ndikunena mahule, ndikunena mahule. Sindikunena kwa nthenga, sindikunena kuchezi mtemba, koma ndikunena mahule. Amene amamva fungo la chigololo akamayenda, kungompenya msungwana, wadzuka mnyamata chakusanja. Highway to hell. Usansekerera ameneyo. Simphamvu nso ayi, koma ni janaba nchiwanda. Mphamvu zanji zosirira chitenje. Mphamvu za zonsirira munthu asadavule. Mphamvu za iwe kuyesa kuti zimenezo mphamvu ndi highway to hell. Akuthandiza Ambuye, akukufuna masana wano. Mukumveka fungo, chindipiti cha zibwenzi kufunsirana akukumveka. Paulendo kumene tasala pang'ono kumaliza. Yesu akukufunani. Bwera ndi kwa Ambuye, inu olema ndi kuthodwa. Tamverani, Satana watsegulira chigololo ku dziko lapansi. Wachitsegulira. Ndipo chisembwere chakhala mbali yayikulu ya zochita ku dziko. Hani yavuta. Zikuchitika zimeneza mainda bambo. Chifukwa tsopano ngati ukamayenda tsiku lililonse pansewu, umangokhumbira ndali ndi mchemwali wanga wina kwathu. Chaka chimene ndali kumudzi kumeneko akamadusa inabamba inake so afupi bwino, ochincha bwino, koma ndenda bambo. Ngala hakupa mjinga makaba kwathu ndi akamakwera ntunda. Aje hanali muna wala njinga. Sinimaka ika konse. Hakapezeka mukapeza kugahena chemwaliwo. Hadafa nchigololo chomwecho. Highway to hell. Kodi mulipo amene mmafika saisi mene. Anaimba ya wena dandimbira lero. Halika yangu kasungu kaya mati nkumbonera kaya mati nkulumbazi. Aonatu waibu ntandizeni nzima itu. Munitandize ni uvutika ni masturbation ya nzima ya ntunduwa. Ziwanda zausa chigololo panseupa. Ndipo chigololo cho chikukodola ambiri. Kalowe kugahena ngati ndiwe membala kuchipembedzo chimenecho. Ambuye akuti upatuke njira. Madzulo ano ndayima ndi mfuwu kuyitana inu anthu azibwenzi, kuyitana inu anthu achisembwere, kuyitana inu anthu amitala. Bwerani kwa Yesu.
Yesu chifukwa posachedwa ulendo ukugonjezera ku nyanja ya moto. Bwererani kulizoopsa kutsogoloko, nthawi simudzakhala nayonso. Yesu akukufunani. Kodi zimveka izi? Mundilole madzulo wanu amayinda bambo ndipitirisa kufotokosa, koma mwapang'ono kudandaulira inu ansanga amene mukuzunzika ndi mizimu imeneyi. Pano pali Yesu akhoza kukumasulani, chifukwa iyeyo ndiye mfumu ya mafumu, mwini makii wotsegulira njira zopita kumoyo. Kodi mulipo amene mukuzimva kuti mukuyenda pa highway imeneyi? Kodi zikumveka izi? Number 3, ngati ukuyenda m'dziko limeneli koma ukumva fungo lokongola, fungo lokoma la mowa, Satana watsegulira mtsinje wonunkhira wakachaso ku dziko. Wanthu ambiri akumwa mowa, mukamuona munthu ali dzandidzandi msakaike, ali pa highway to hell. Satadinso amenewo msatana kunyumba kwanuko. Ngati nyengerere pano. Satadinso ngati ukumwa mowa, iwe Satadi. Iwe Satadi, iwe ndiwe membala wa Janaisi. Iwe ndaya mowa chimachedwa Janaisi. Ajanaisi mwe lekani kumwe ukana Yesu akunsosa. Inu achina Janaisi ngati mukumwe akachaso kumwe myowa yapamwamba, Satana akukutengerani ku Gehena. Yesu akukuitanani. Kodi tingokuyang'anani anthu omwe mowa kuti mukuchita zabwino, okondedwa chindipiti chambiri chikupita ku Gehena. Ine madzulo anu amayinda bambo ndikuwuzeni kuti osamasewera, musamasewere. Ndipo pakakhala musikumbukira kuti tsiku lina mudzachoka ku dziko lapansi, ulendo kwawo kwa moyo. Tamverani, mugwire moyowo. Ukamagunda pamenepo ndiye ine ndikufotokozereni kuopsa kwa chimenecho. Tamverani, madzi amapepuka akakhala m'bale, koma kwawo kwa madzi nkoopsa, kwawo kwa moyo nkoopsa. Nthawi yotembenuka kuti mudzautsuke moyo sidzakhala panso tsiku la imfa likadzakwana. Nthawi yakuti mungaleke machimo ni imene takuwa panoyi. Nthawi ini yanu yakuti mukhoza kupita kwa Mulungu. Koma tamverani, ukamapita kukatenga zabwino kumakoma, koma pobwerera pamene pagona nkhani. Kodi zikumveka izi? Ine nkumalizireni ni nkhani yochitika pa moyo wanga. Tamverani, ine abambo wanga adali kuki, nyamata wotakataka wodziwa kuphika m'matauni akuluakulu. Kotero kuti ine ni nyamata amene ndakulira m'mayadi, chifukwa bambo wanga akhala m'mayadi. Mukachimva chizungu ni uchithyola sichakusukulu, koma nakula ni wana azungu. Kodi zikumveka izi? So chaka chimenecho bambo wanga ntchito idatha ndi adakatika kumudzi. Chaka chimenecho chinali chaka cha 1983. Sinimayiwala kudachitika chinthu chodetsa nkhawa. Makosana machimo amakoma mukamachita, koma pobwerera mudzakumbukira mwini moyo amene ndi Yesu Khristu. Tamverani, sinimayiwala ngakhale date
panali pa 27 February 1983. Siku limenelo naweruka ku sukulu. Mwezi unali kumapeto kwa February. Mango mitengo ya mbiri amakhala akupita kwa kutha. Ndiye pakwathu panali mitengo italitali ya mango. Ndiye panali nthambi ina idangoyenda yokha kupita kutali. Ndiye kuntundako nkumene kudatsalira mango akuluakulu aja. Azichimwene wanga pamudzi ankayima pansi pa mtengo nkumanyamula myala kugenda kwa manja samafika chifukwa mangowo anali kosafikirika. Pankafunika dolo otakafika kuti ndikufuna ndinene ndinu madolo otamika. Pali tsiku limene udolowo udzatha. Chilipo chimene mudzamfunira Mulungu. Tamvera, ndaweruka ku sukulu ndaganiza zoti ndikwere mumtengo. Ndiye ndaganiza kuti koma nalero mango aja popeza mandoda alephera kuthyola, ineyo ndithyola. Ndiye nnafika. Sopano tamverani, inu nonse amene kwanu ndikumwera kalilombe mumamudziwa. Kalilombe amasiyana ndi nansikambe. Pa Central Region pali anansikambe, koma chigawo chakumwera kuli akalilombe. Akalilombe chimakhala chinansikambe koma chachikulu. Mukuchiziwa eti? Mwachiziwa eti? Aha, chimenecho nini nkhani pa. Ndiye tsiku limenelo makosana ine nafika mumtengo ndayipeza nthambi yosapitikayo. Ndiye anakwera Nyamata osadziwa kuti nthawi imene ndikukwera kupita kokadya mango kuntundako nansikambe chikalilombe chichandiona changomyata ndikubisala ndikukhala kuseli kwa nthambiyo. Ine kwe kodi uku kwakwererabe mukupita kuti amayi pakuti kusaliku kwa bisala kalilombe kwa masimuna muone. Tamvera, nakwakwerera kwe mpaka na ulendo kokadya cha. Ndafika pa nthambi yomaliza ndadya mango wena ndayika cha mthumba. Azichimwene kumudziko anabwera kudzandita madolo wodziwa kukwera mumtengo. Ala achimwene ndidachedwa bwa achimwene chifukwa mango anali atata amene ndinali ndi mango ndikudziwa kuti zabwino zili ninu nokha bambo mwafika pazunza mzimayi chifukwa zabwino zili ninda koma muli kungozizunza chabe. Pamene mumapita kuzabwinoko simunayang'anisise kuseli kuli kalilombe. Ndiye ndinadya mango. Mutigayire ine sinalole. Ndigayireni ine sinalole namba kulala tachokani. Mundiuza chani makapeni. Sindingakugayireni mango. Azichimwene aja adadziwa kuti woti wafuna yekha wakwera yekha ndipo sitingamkakamize uyu. Kumpempha anangopatuka. Ndadya ndakhuta. Lakwana nthawi hata yobwerera. Tamverani makosana. Nditangoponda stepe yoyamba. Sopano ndiyang'ane kumusi kwa nthambi. Ndikupeza kuti kalilombe uja wachoka kuseli wabwera pamwamba. Face to face. Khani osausa. Sopano chaka chimenecho kamudzika kwathu pasidya pachepo kalilombeyo anali ataluma munthu. Ndiye ichichi chimutu chanansikambe machidziwe chimagwedezeka. Ndiye sopano kachinyama kameneka kamatika kaluma kamasiya mutu pati pomwepo mukamakakoka. Ine ndakaonerera
nkhani imeneyo ndiye chimene chinaluma munthu nkukakamira pomwepo ndakumana nacho. Makosana siku limenelo kunali kulira mwana wa munthu. Ndamuona tsopano Kalilombe diso ndi diso. Makosana zokoma zingakome bwanji koma pali tsiku lobwerera. Kodi mwakonzeka kulimbana ndi mbola ya imfa? Pakuti amene adzakuwombola ndi tsiku lobwerera ndi Yesu. Tamvera. Ndiye nayamba kulira, kuyamba kugwedesa mtengo choka Kalilombe sazada. Tamvera. Mmene ni makuwira ndi mmene swamayendera step by step. Kalilombe hakubwera kumene ndiline pa. Makosana ni matinka yang'ana pansi ndi papatali ndikangolumpha ndiye kuti ndafa lero. Zosatira zache ndidayamba kutenga mangomwewo. Ndi mangomwewo kuyamba kugendera Kalilombe. Ayesera mabwana mfote filimu. Ndalama zomwe ankanyadiraso ndi zimene akuyesa kugendera imfa. Koma sizikutheka. Sidzachoka imfa. Imfa sitimagonjesa ni ndalama. Makosana ndalephera ine mangowa senthumba data. Asichimwene aja anamva kufula. Mayo ndi anathamanga ndi kuzayima pansi pa mtengo. Kuyang'ana chonchi ine ndikwalozera kuti tamuoneni Kalilombeyo. Akuti kodi iwe sumatikaniza mangoucha ndiye kutiita na ife. Tamverani makosana. Pali mavuto ni masauso amene Satana amatikankhirako. Adzatikakamiza kuti tiitane wena tithandize. Koma tsiku la imfa yako palibe chimene chidzakuthandize. Pakufunika Yesu. Amuna wantanda kuwombole. Muntengaku. Makosana nyamata nalira. Tamveserani ndi chidu. Pang'ono ndi pang'ono pasi pa mtengo anthu anayamba kuchuluka. Palibe munthu amene amapeza pulani yochosera cha Kalilombe. Mmene wanthu amachulukira ndi mmene so Kalilombe amatenga step yopita kumene naline. Kodi zikumveka izi? Munthu mukundiona ine panone ngati pali munthu amene nimalira mpaka lero kuti anafunika akadakhala pobe ndi amayi wanga. Makosana dera lonse la kwathu pamudzipo ngati pachitika chinthu chimene chikufuna munthu wamphamvu kwambiri ankakatenga mayi anga. Mayi anga anali wochenjera komanso ochita zinthu ngati mamuna. Ndi azibambo onse amene anali pansi pa mtengo adalephera kundilanditsa. Munthu wina adaganiza zoti akaita ne bambo wanga. Bambo wanga anabwera nawo mdala wa ine malomo ndithandiza ankangozungulira kumangofenkhera. Chithandizo cha nsowa ameneyo mdalayo ndi amene adatamanga ulendo kwalondola amayi kumene anali ali mwana wako akufa mu mtengo. Tiye ukanchotse. Kodi zikumveka izi? Ndimafuna nene mauwawa mayinda papo. Tsiku la imfa yanu wonse amene mukwaonawa ndiwowonerera. Saza kuthandizani.
ndapeza ina amene mukati ndi wakondedwa. Tikunena pano ali mzipatala zapamwamba akaziwo, bambo yakutata kwa manzima iyo ngakhala anankonda mamunayo, koma sangalanditse chifukwa mamunayo ndiwoonerera, mkaziyo ndiwoonerera. Makosana musamapuse ndi wanthu woonerera. Itanani Yesu ndamene samaonerera munthu akamavutika. Kodi zikumveka izi? Amayi wanga anathamanga ndikufika. Mmene amabwera amayi wanga ndiye kuti gulu lonse linali pamenepa, inuyo tumwachepa panali patadzaza. Wonse kupatuka kwa pasampata amayi. Mayi anangoyang'ana, ndikuyang'ana pamene pali kalilombe, akuona kuti ni mamita ochepa kuti kalilombe akampese nda mwana wanga. Ndiye ine ngati sindifera ndiye kuti mwana wanga akugwacha pansi. Anabwera pansi pa mtengo ndikundiyang'ana, ndikundiyitana dzina. Tamverani, ali mwetu abi mpikane Kasisumba. Akundiuza kuti wa mwana wanga twaibu, pamene ulipo usalumpe, chifukwa pamenepo nali ndikugwedeza nthambi kupanga mapulani wati ndita. Makosana madzulo anu amene mwathinidwa mwasala mwana kusimangirira, Yesu akuti musalumpe, imani pomwepo chipulumutso chanu chili pafupi. Musalumpe, khala ndi pompo. Anakuwa amayi. Sono ine mtango aona amayi kachembekezo pang'ono, koma ndinkakayikabe kuti ngati alepherasi bambo nsimayi ata. Koma mayi amanena kuti usalumpe, ndinaona mayi anga akuthamanga akuchoka pa gulupa ulendo nyumba. Atakafika nyumba ndimamvabe akukuwa ali nyumba akuti usalumpe. Osadziwa kuti mayi anga mmene akupita nyumbamu ndiye kuti akukavula diresi, akutenga chintemwende cha madala akuvala. Anali wachenjera. Makosana pano pali Yesu amene akulolera kuvula chovala cha ulemerero chifukwa cha inu. Amayi anga adavula diresi, ukavala chovala cha mwini ngati mmene anachitira Yesu pa mtanda. Kathewera chifukwa cha iwe. Ukhale pamwepo mamuna akuvala thewera kuti akakupulumutse. Mayi anga adakutuka chintemwende pa achimanga pamenepo. Ali pa khonde ayigwira sanamira ya nyumba yathu, kweche pa athyola. Mmene amabwera chintemwende avala, atenga chinsalu kaya adamanga bwanji, wangomanga maberewa pya. Mimba yonse ili pa mtunda, kani yosausa, wangosamala uko, wavala tirauza. Anafika pa mtengo, wakwera nthambi yoyamba, yachiwiri walunjika nthambi imene nnaline icha. Anauza asibambo pansi, akuti ndipasireni sopano cha mtengo ucha. Tamverani, mayi adayipana nthambi mphechepeche mupa. Ni malakalaka lero akadakhalapo. Atangoyipana nthambi ipa, adayamba kumakwekwereka kwe, ndodo atata atanyambula kwe. Atangochita kwe kachitatu, mtima ndaupeza. Ndikuti amayi kutara kumusadenda ule. Yesu akubwera kuti akulanditseni. Akubwera Yesu amene mwasausika ni mabanja akuvutani. Akubwera Yesu kuzatesa umbeta. Akubwera Yesu kuzachisa matenda. Wanyamuka nthambi yomweyo ya mavuto imene mwagwirayo, tangocheukani masulo wano. Yesu wanyamula nthambi yomweyo akubwera.
akubwera akukwakwerera mzimayi kwe kumuyandikira kalilombe kwe kumuyandikira kalilombe. Tamverani, Yesu akuti ndanyamula makiyi azifungulo za imfa ndi Hade. Ndiyo yangu makosana tsopano mzimayi wafika kalilombe uchanda ameneyo ndi anayipana pamene patu ndiye kuti ndi pantetete pakuti kungoponya balance pang'ono basi akadathera pati pomwepo ndi anayipana nthambi pa wagwiriza cha ndodo tsopano m'manja. Ndiye kuti nthawi imeneyi wokondedwa ineyo ndiye kuti ndasiya zotakataka chidwi changa tsopano chikuyang'ana panda koma pakamwa pa ndikungoti mama mwe chiyawo tu chimenecho mayi inu amayi inu ndikudziwa kuti mayi wanga andithandiza sindidyedwa ndi kalilombe panti pa mtengo pabwera munthu wondilanditsa ndamene ndimafuna ndimulengeze madzulo ano kuti woposa mayi wanga ali pano ndiye Yesu Khristu. Kodi mukundimva? Kodi zikumveka? Ndabwera ndi woposa mayi anga pano ndiye Yesu. Ndipo palibe chiwanda choyimiridwa ndi kalilombe chimene chiti chiyime chifukwa pano pabwera woposa mayi anga. Tamverani, adapana mtengo ndi kugwira ndodo moma muziwa nyamata wa gofu. Ndiye mayi adachalira 1 kuyeza akudziwa kuti apapa sindiphonya. Kachiwiri kachitatu adavunga ndodo ndi kumenya kalilombe kamodzi. Makosana kuti ine ndipulumuke kuchoka ku satanic. Yesu anafa koma kaja kamodzi sadaphonye. Kanali kamodzi Yesu sadaphonye kuti ife tikasiye kuzunza wanthu kuchipembedzo cha Satana. Kanali kamodzi Yesu sadaphonye kuti ine nkhalepo. Adavunga ndodo koma kamodzi kuti akalanditse ine kamodzi kokha. Yesu kamodzi kamene adapachikidwa pa mtanda kamodzi komweko adawombola dziko lapansi. Sadafe kawiri koma kamodzi. Atangomenya amayi wanga kalilombe kuti pa makosana nakuwa muntengo kuti wandipulumutsa mayi wanga. Kodi zikumveka makosana? Ndili nchinthu chimodzi ndisadatsike muntengo tsopano ndayamba kuyang'ana amayi ndikuti diresi ayisiya kuti. Mwachidziwa chimene amayi anga adachita? Tamverani, anadziwa kuti panopa pali azibambo. Kodi mukundimva? Ngati ndivale diresi kokapulumutsa mwana wanga koma pakhala kanema pa anthu kukhala kuta ina ndili ndi inu azibusa msanga komanso inu. Kodi mumavala bwanji mukafuna kupulumutsa ena? Mwavala bwa kokapulumutsa wina kathirauza pyetete umpulumutsa nchafu pa mtunda mpaka pamene pamakanda mchembere. Mwavala bwanji kokapulumutsa ena? Mwavala bwa makosana madzulo ano Ambuye akuthandizeni chifukwa pabwera Yesu amene ali chipulumutso chanu komanso thandizo lanu. Amayi ndi abambo
amene mukuzunzika ni nthenda, amene mukuzunzika ni ziwanda, amene mukuzunzika ni mavuto akubanja, vana kuledzera, mowa, ena kutayidwa, pano pabwera Yesu woposa amayi anga, amene walunjika ku nthambi yomweyo ya mavuto imene muliyo. Chenjezo langa ndi mfuwu wanga umene Yesu akufuula kudusa mwa ine ndi wakuti musaziphe, musazipweteke. Yesu akubwera kuti akulanditse. Pamene ndikumaliza, sindikusoweka pemphero pano, chifukwa m'bale wanga anatani kale, anapemphera kale. Koma Mulungu wapanga chisankho chobwera kwa Yesu, inu nonse akulema ndi kuthodwa. Makosana madzulo ano pali Yesu Khristu amene akulondola inu ndi kusakasaka inu. Ine okondedwa, kuyambira tsiku limenelo ndinayamba kuganiza kuti ngati zimene zane ndichitira amayi, nanga Yesu akuchita zotani kwa ine? Ndichite chisankho chopita kwa Yesu. Inunso sankhani Yesu. Ambuye akudalitseni. Amen.